Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nawaina at-ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad dalalati ilal khair wad du'a ilal huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa aqimus shalah wa atuz zakah. Tunaikan salat atau dirikan salat dan juga tunaikan az-zakah. Sentiasa di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana memerintah ataupun menyebutkan tentang masalah salat untuk didirikan, Allah akan menyebutkan dengan sebutan aqimu atau aqimis salata atau yuqimunas salata, yuqimus salata, mesti ada sebutan iqamah dalam bentuk yang pelbagai. Ada perbezaan orang itu mendirikan salat dengan orang itu salat. Orang mendirikan salat adalah orang yang dia memperhatikan di dalam salatnya untuk ditunaikan sesuai dengan rukunnya, sunnahnya, dan juga adabnya. Tetapi orang yang salat belum tentu mendirikan salat, disebabkan orang terkadang salat tetapi tidak memperhatikan atau tidak tahu rukunnya, tidak tahu adabnya, dan juga tidak tahu sunnah-sunnahnya. Dalam dua istilah ini, orang salat dan orang mendirikan salat, Allah juga membezakan di dalam Al-Quranul Karim. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, fawailul lil musallin, celaka orang yang salat, alladzina hum an salatihim sahun, orang yang dia itu alpa, lalai, cuai di dalam salatnya. Allah tidak mengatakan celaka orang yang mendirikan salat, tetapi celaka orang yang salat, sebab alpa, cuai, lalai di dalam salatnya. Oleh karena yang demikian, Allah bila mana menyebutkan tentang salat, Allah akan iringkan dengan sebutan aqimu atau iqamah, mendirikan. Yang dimaksudkan memperhatikan rukunnya, memperhatikan sunnahnya, memperhatikan adabnya, memperhatikan cara setiap rukun atau setiap gerakan yang ada di dalam salat itu untuk diperhatikan ketika seseorang itu masuk ke dalam as-salat. Sebelum ini saya pernah ceritakan tentang seorang sahabat Nabi yang datang ke masjid sementara Nabi berada sedang mengajar. Lalu seorang sahabat itu datang dan salat. Selepas salat dia duduk dalam majlis itu. Nabi sementara mengajar. Nabi bersabda, qum fasalli fa innaka lam tusalli. Bangunlah wahai fulan yang tadi datang lewat itu, bangkitlah kamu, salatlah lagi, sesungguhnya tadi itu kamu tidak salat. Maka dia buat kali yang kedua, persis sebagaimana ia lakukan kali yang pertama. Maka dia datang balik. Nabi kata, qum ya fulan fasalli fa innaka lam tusalli. Salatlah kamu, kamu tadi tidak salat. Secara zahir, dia itu tadi pergi takbir, berdiri, ruku, i'tidal, sujud. Gerakannya adalah gerakan orang yang salat, tetapi tidak dikatakan salat oleh Nabi SAW, sehingga 3 kali orang itu berbuat salat yang sama dengan sebelumnya. Nabi menyuruh lagi kembali, barulah orang itu mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ajarkan kepada saya, sesungguhnya saya tak tahu untuk melakukan salat melainkan apa yang saya tahu tentang yang saya sudah lakukan sebelum ini. Barulah diajarkan oleh Nabi SAW, kalau kamu salat mulailah dengan takbir, kemudian dengan membaca Ummul Kitab, lalu bila mana kamu rukuk, maka rukuklah kamu hatta tatma'inna raki'an,
sehingga kamu itu tumakninah, yakni berdiam sesaat ketika berada dalam keadaan ruku', barulah setelah kamu diam dalam keadaan ruku', kamu i'tidal, sehingga kamu melakukan tumakninah di dalam i'tidal, yakni berdiam sesaat. Dalam mazhab Imam Syafi'i sekadar sebutan subhanallah, baru kita boleh berpindah kepada gerakan yang berikutnya. Tapi kalau seseorang melakukan salat tanpa melakukan tumakninah, Nabi bersabda, fa innaka lam tusalli, kamu tidak salat lagi. Oleh karena yang demikian, untuk kita dapat melakukan salat secara sempurna atau mendirikan salat, hendaklah terlebih dahulu kita memperhatikan tentang rukun-rukun salat, adab-adab salat, sunnah-sunnah salat, sehingga kita tergolong orang-orang yang mendirikan salat. Hadis yang kedua yang saya sudah sebutkan sebelum ini juga, yaitu berkenaan dengan cara seseorang melakukan salat. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kamu, tunaikan, dirikan salat itu seperti mana kamu tengok saya salat. Disuruh oleh Nabi melihat bagaimana Nabi salat, maka seperti itulah kita disuruh untuk meniru dan mengikuti cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salat itu adalah ibadah yang dimulai dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan assalam. Maka seseorang itu yang bila mana ingin masuk ke dalam salat, di situ ada adab yang perlu dilakukan sebelum salat. Adab yang pertama adalah memakai pakaian yang begitu indah atau pakaian yang bersih, pakai wangi-wangian. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Khudhu zinatakum, gunakanlah, ambillah perhiasan kamu inda kulli masjidin, ketika kamu pergi ke masjid, yakni untuk salat. Walaupun ayat itu pada hakikatnya turun menegur kepada kaum musyrikin yang dahulu bila mana tawaf di Ka'bah itu adalah tidak berpakaian, tetapi pada hakikatnya maksud daripada ayat itu Allah menyuruh kita berhias. Kalau maksudnya hanya menutup aurat, disuruh oleh Allah tutup aurat, tetapi Allah menyuruh khudhu zinatakum. Ambillah, pakailah, gunakanlah perhiasan. Perhiasan itu adalah perkara yang lebih daripada apa yang sudah ada dengan kita. Bila mana seseorang itu berhias, adalah mempergunakan sesuatu yang lebih yang sudah ada. Demikian bila mana seseorang ingin masuk ke dalam salat, berhias. Berhias dalam arti pakaiannya bersih. Jangan sekali-kali kita memakai pakaian tidur untuk kita salat, atau memakai pakaian yang untuk kita bekerja yang sudah bercampur dengan peluh dan ada bau kurang sedap lalu kita salat. Secara hukum sahnya salat itu sah, tapi tidak menepati kepada adab-adab di dalam as-salat. Ini adab di dalam sebelum kita masuk as-salat. Di dalam salat adalah Allah Subhanahu wa taala atau syariat Nabi Muhammad mengajarkan agar supaya kita memulai dengan takbiratul ihram. Apakah takbiratul ihram? Takbiratul ihram adalah takbir yang dilaungkan atau dilakukan oleh seseorang yang salat sebagai simbol dia masuk kepada hadratillah, masuk kepada hadrah ilahiyah, hanya menghadap kepada Allah. Maka dikatakan takbiratul ihram. Ihram yakni diharamkan kepada kita semua perkara yang halal sebelum kita masuk dalam as-salat. Dalam hukum fiqh, mazhab Imam Syafi'i adalah mengajarkan kepada kita beberapa adab di dalam melakukan takbiratul ihram. Yang pertama adalah mengangkat bermula daripada bawah. Sementara tangan kita berada di bawah dan kita memulakan takbiratul ihram, iaitu ada 3 kaifiyah, ada 3 cara untuk kita memulakan takbiratul ihram. Bermula daripada bawah dengan sebutan Allahu Akbar. Sebutan Allah bermula dengan tangan di bawah diangkat bersama dengan sebutan Allah dan berhenti bar saat tangan kita berada di antara pusar dengan dada. Nanti saya jelaskan di mana nak meletakkan tangan ini. Tapi
Tapi saya nak fokus terlebih dahulu sebutan takbir itu bila dilakukan. Yang pertama adalah daripada bawah sampai berhenti, meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri. Allahu Akbar. Ini kaifiyah yang pertama. Kaifiyah yang kedua adalah daripada bawah dan berhenti di atas. Allahu Akbar. Ke bawah, daripada telinga turun ke bawah, tak ada lagi sebutan apa-apa. Kaifiyah yang ketiga adalah bermula daripada atas. Allahu Akbar. 3 kaifiyah ini di dalam mengangkat tangan dan sebutan takbir adalah diperbolehkan dan berkesesuaian dengan adab. Kita akan jelaskan adab-adab ketika tangan berada di atas bahu. Kita akan jelaskan tangan ketika berada di atas bahu, insya-Allah. Insyid. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la aksi lebih mencabar, mendebarkan dan pastinya menguji mental. The winners, the losers, it's all part of the game. It's about teamwork. Dan sifat mementingkan diri mesti diketepikan. Dah. Saksikan segalanya di sepanjang Preve Funds Challenge. Brought to you by Proton Preve. Drive it to believe it. Rancangan ini dibawakan khas kepada anda oleh Proton. Takbiratul ihram mempunyai makna ketika seseorang mengangkat tangan ke atas sebagai simbol kalau kita melempar, membuang segala sesuatu yang ada di dalam hati dan minda kita daripada perkara-perkara keduniaan ke belakang. Sementara kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala, kita angkat tangan simbol membuang segala sesuatu selain fokus kita kepada Allah, dibuang ke belakang dengan mengucapkan takbiratul ihram. Cara mengangkat tangan saya sudah jelaskan dan posisi tangan ketika berada di atas. Yang pertama, telapak tangan dalam keadaan terbuka menghadap kepada Al-Qiblah. Yakni bukan seseorang takbiratul ihram posisi tangannya begini. Tetapi terbuka dan menghadap kepada Al-Qiblah. Yang kedua, jari-jari tangan ini adalah tidak terlalu tegak ke atas dan juga tidak digenggamkan macam ni. Tetapi terbuka dan jari-jari atau hujung jari-jari ini agak menunduk ke bawah macam ni. Yang ketiga, ibu jari adalah sejajar atau selaras dengan cuping telinga, tetapi bukan diletakkan pada cuping telinga. Yakni bukan seperti ini, tetapi sejajar. Yang pertama menghadap kiblat, yang kedua terbuka, yang ketiga jari-jari agak menunduk, yang keempat adalah ibu jari sejajar dengan cuping telinga dan hujung jari-jari ini adalah selaras dengan daun telinga bahagian atas, tetapi tidak diletakkan pada cuping telinga. Posisi tangan adalah berada di antara bahu, bukan berada di bawah dan juga bukan berada di atas, tapi berada di atas bahu sejajar dengan cuping telinga dan jari-jari itu selaras dengan atau sejajar dengan daun telinga. Tetapi kita tidak perlu untuk melihat ke kiri ataupun ke kanan untuk melihat kesejajaran atau keselarasan jari-jari tangan ini dengan telinga kita. Kita agak-agak apa yang kita tahu daripada sunnah takbiratul ihram dilakukan adalah terbuka, menghadap kepada Al-Qiblah, sejajar dengan cuping telinga, dalam berada di atas bahu dan sebut bersamaan dengan memanjangkan sebutan takbir Allahu
Akbar. Allahu Akbar. Atau Allahu Akbar. Yang kedua. Yang ketiga bermula daripada atas. Allahu Akbar. Ketiga-tiga kaifiyah ini adalah ada di dalam cara melakukan salat bila mana takbir dimulai dengan takbiratul ihram. Yang kedua, perkara yang perlu dilakukan untuk seseorang ketika berada di dalam salat daripada perkara yang sunnah adalah meletakkan telapak tangan kanan di atas tangan kiri. Bagaimanakah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda bahwasanya di antara perkara yang ditetapkan oleh Allah kepada para anbiya di dalam salatnya adalah meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri. Seluruh para nabi yang diwajibkan oleh Allah dalam syariat mereka untuk salat adalah meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri. Di manakah meletakkan tangan di atas tangan kiri, dan juga di dalam posisi manakah seseorang itu meletakkan tangannya. Tangan ini daripada jari-jari sampai kepada bahu ini adalah dikatakan tangan. Daripada hujung jari sampai kepada pergelangan tangan ini namanya ar-rusul. Daripada pergelangan tangan sampai kepada siku-siku namanya as-sa'id. Daripada sini namanya al-adud. Tapi kesemuanya adalah tangan. Di dalam Sunan Al-Imam Abu Dawud dikatakan Rasulullah Sayyidina Ali bin Abi Talib yang melihat bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat bila mana meletakkan tangan kanannya tepat kepada ar-rusul, yakni kepada pergelangan tangan. Yakni bukan pada telapak tangan seperti ini, tidak pula pada as-sa'id. Kecuali dalam mazhab Imam Abu Hanifah diletakkan pada as-sa'id. Tapi dalam mazhab Imam Syafi'i diletakkan tepat kepada pergelangan tangan. Telapak tangan pada pergelangan tangan. Telapak tangan ini telapak tangan. Ini adalah batin atau jari-jari bahagian dalam. Yang ada pada pergelangan tangan bukan jari-jari tetapi telapak tangan. Tepat macam ini. Telapak tangan pada pergelangan tangan. Letak jari-jari. Di manakah kita ada 5 jari? Di manakah kita patut letakkan jari-jari ini ketika berada di dalam salat atau berdiri ketika salat? Dikatakan oleh ulama dalam mazhab Imam Syafi'i adalah meletakkan di antara mencantumkan ibu jari baik dengan jari kelingking atau jari manis. Macam ni, maka 3 jari berada pada as-sa'id, pada lengan. Atau ibu jari bersama dengan jari manis dan 2 jari berada pada lengan. Ini posisi meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri. Ibu jari dengan jari kelingking atau jari manis dan 2 jari berada di pergelangan tangan. Ini posisi tangan kanan di atas tangan kiri. Maka dalam hal ini adalah khilaf daripada sunnah, yakni melanggar kepada sunnah bila mana meletakkan tangan kiri di atas tangan kanan. Perkara yang berikutnya daripada sunnah-sunnah as-salah yang perlu kita perhatikan ketika seseorang itu berdiri adalah meletakkan kedua tangan kanan dan kiri yang bersatu adalah berada di antara pusar dengan dada. Yakni di atas pusar, di bawah dada. Terdapat beberapa riwayat yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud tentang kaifiyah salat meletakkan tangan itu. Satu riwayat mengatakan adalah di atas pusar, di bawah dada. Riwayat yang lain mengatakan di bawah pusar. Posisi tangan adalah seperti mana saya jelaskan dan berada di antara pusar di bawah dada ataupun di bawah pusar. Dalam riwayat yang lain dikatakan juga adalah tepat kepada dada dan dilekatkan ke dalam dada.
Tapi yang menjadi pegangan dalam mazhab Imam Syafi'i adalah antara di atas pusar dan juga di bawah dada, atau dalam mazhab Imam Maliki adalah di bawah pusar, atau mazhab Imam Abu Hanifah. Demikian cara meletakkan tangan kita ketika berdiri as-salah. Insyaallah. يا ذا الصفات العليا قائم فينا أريد عطيا الله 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 يا الله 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 يا الله. Setelah kita memperhatikan tentang posisi tangan ketika takbir dan ketika diletakkan di bawah dada di atas pusar, kita ingin melihat bagaimana posisi mata ini ketika kita berada di dalam salat. Apa yang patut kita gunakan mata ini? Tengok kepada apa? Tengok kepada hadapan, tengok kepada bawah, ataupun tengok kepada apa? Kalau kita salat di Kaabah, di Masjidil Haram, maka kalau kita nampak kepada Al-Kaabah, mata kita melihat kepada Al-Kaabah dengan penuh mentakzimkan kepada Al-Kaabah. Tapi bila mana salat di tempat yang kita tidak nampak kepada Al-Kaabah, maka kita melihat kepada maudhi' as-sujud. Tempat kita sujud itulah mata melihat ke tempat sujud, supaya tidak terganggu dengan perkara-perkara yang lain. Setelah kita memfokuskan pandangan kepada tempat as-sujud, supaya lebih fokus di dalam bacaan yang kita baca itu, hati dan akal fikiran sedang mendengarkan apa yang dibaca oleh lisan, kita memperhatikan langkah yang berikutnya di dalam cara ar-ruku'. Di antara ibadah yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada malaikat adalah malaikat yang dicipta untuk ruku' sahaja. Bermula daripada dicipta sampai dibangkitkan oleh Allah nanti di hari kiamat. Di antara malaikat dicipta oleh Allah untuk sujud, bermula daripada dicipta sampai hari kiamat. Bila mana mereka dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka akan berkata kepada Allah, "Ya Allah, ma'abadnaka haqqal ibadah." Kami belum lagi sempurna maksimum di dalam menyembah kepadamu. Padahal sepanjang dicipta oleh Allah hanya rukuk dan sujud sahaja, disebabkan oleh kerana mereka kenal siapa Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Quran sebutan rukuk dan juga sujud disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Warka'u ma'ar raki'in, rukuklah kamu bersama dengan orang-orang yang rukuk. Wasjud waqtarib, sujudlah kamu dan hampirkan kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada sebutan juga sujud. Kedua ini disebutkan oleh Allah disebabkan oleh kerana adanya rahasia seseorang bila mana berada dalam keadaan rukuk, yang mana disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hadis baginda Rasulullah, "Ammar ruku' fa'azzimu fihi rabb." Kalau kamu rukuk, agungkan Allah, yakni dengan tasbih dan juga tahmid kepada Allah Subhanahu wa taala. Apakah itu ruku'? Ruku' adalah al-inhina, yakni menunduk ke bawah dengan meletakkan telapak tangan kita. Dalam posisi telapak tangan ini menghadap kepada al-qiblah, diletakkan di atas lutut. Yakni kalau lutut kita macam ni, posisi tangan tidak seperti ini, tetapi posisi tangan seperti ini. Jari-jari itu menghadap, kalau diangkat dia menghadap kepada al-qiblah. Tapi kalau seseorang meletakkan tangan seperti ini, maka jari-jari tidak menghadap kepada al-qiblah. Posisi tangan ketika ruku' adalah tepat di atas lutut dan jari-jari lurus ke bawah. Kalau diangkat dia menghadap kepada al-qiblah. Ini baru posisi telapak tangan ketika ar-ruku'. Yang kedua adalah posisi badan kita ketika ruku'.
dengan leher kita adalah sejajar. Yakni kalau kita berada dalam keadaan ruku' adalah berada dalam keadaan kalau diletakkan sesuatu di atas belakang kita, maka tidak akan jatuh sesuatu itu karena badan kita adalah datar dan rata. Yakni seperti ini. Posisi tangan tepat kepada lutut, menghadap kepada al-qiblah, dan badan ini adalah datar. Ini kaifiyah daripada ar-ruku'. Posisi kaki ketika berdiri itu, baik dalam keadaan berdiri ataupun ruku', tidaklah terlalu lebar, tidaklah rapat seperti ini. Adalah merupakan perkara yang di luar sunnah kalau seseorang salat kakinya rapat seperti ini. Tidak pun juga terlalu terbuka. Hendaklah dia sederhana, yang agaknya kalau diukur dengan 1 jengkal itu adalah sudah mencukupi seperti ini. Ini posisi kaki. Jari-jari kaki juga menghadap kepada al-qiblah, tidak seperti ini. Tapi jari-jari kaki juga menghadap kepada al-qiblah dalam keadaan berdiri dan juga dalam keadaan ar-ruku' dan juga dalam keadaan al-i'tidal. Ketika seseorang pergi kepada ar-ruku', ucapan takbir Allahu Akbar yang kita disunnahkan juga mengangkat tangan bersamaan dengan kita mengangkat dengan gerakan badan sampai kepada ruku'. Daripada tangan seperti ini, Allahu Akbar. Seperti itu. Gerakan tangan bersama dengan ucapan takbir sampai kepada ruku', sehingga posisi badan lurus dan tangan menghadap kepada al-qiblah, dan juga dalam keadaan at-tuma'ninah ketika berada dalam keadaan ar-ruku'. Bangkit daripada ar-ruku' dengan sebutan Sami Allahu liman hamidah, bersamaan juga sebutan Sami Allahu liman hamidah bersama dengan gerakan dan tangan sampai kepada atas Sami Allahu liman hamidah. Tangan disunnahkan turun ke bawah. Tangan disunnahkan untuk turun ke bawah untuk kita melakukan i'tidal, dan sunnah yang ada di dalam i'tidal yaitu adalah membaca doa yang disunnahkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dengan sebutan Sami Allahu liman hamidah. Dalam takbir yang kita lakukan di dalam salat adalah semuanya sebutan takbir kecuali ketika bangkit daripada ruku' dengan sebutan Sami Allahu liman hamidah. Disebabkan oleh kerana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ketika satu hari salat, lalu baginda berada dalam keadaan ruku', sementara salah seorang sahabat Nabi yang datang terlewat, lalu sampai di masjid mendapati baginda sedang ruku'. Maka sahabat itu mengucapkan Alhamdulillah, yakni memuji kepada Allah disebabkan masih boleh dapat 1 rakaat dengan Rasulullah, sementara baginda Rasulullah sedang berada dalam keadaan ar-ruku', yakni makmum yang datang lewat bila mana mendapatkan bersama dengan imam ar-ruku' dengan tuma'ninahnya, maka makmum itu dikatakan mendapatkan 1 rakaat bersama dengan imam walaupun tak baca Al-Fatihah. Disebabkan yang menanggung bacaan Al-Fatihah bagi si makmum yang terlewat itu adalah al-imam. Seorang sahabat yang datang terlewat itu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala disebabkan boleh dapat 1 rakaat dengan Rasulullah. Bermakna dia itu tak nak tertinggal daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat bersama beliau walaupun hanya 1 rakaat. Ketika tergesa-gesa sahabat itu mengejar salat bersama dengan Rasulullah dan mendapatkan rukuk bersama dengan Rasulullah, sahabat itu mengucapkan Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang masih memberikan peluang kepada saya untuk mendapatkan 1 rakaat bersama dengan Rasulullah. Maka ketika sahabat itu mengucapkan Alhamdulillah, Jibril menahan Rasulullah dalam keadaan rukuk. Tunggu sekejap, jangan bangkit, agar supaya sahabat itu diberi peluang untuk takbir dan rukuk, mendapatkan tumakninah rukuk bersama dengan Rasulullah. Maka baginda bangkit dan sahabat itu pun bangkit, maka mendapatlah 1 rakaat bersama dengan Nabi SAW. Maka Nabi ketika bangkit mengucapkan Sami Allahu liman hamidah. Allah Maha mendengar kepada orang yang memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, karena sahabat tadi memuji kepada Allah Subhanahu wa taala.
Gerakan yang berikutnya yang juga diwajibkan dan merupakan rukun daripada as-salah adalah as-sujud. As-sujud merupakan satu keadaan, posisi yang amat menghampirkan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, keadaan posisi yang paling dekat seseorang dengan Allah adalah ketika seseorang itu berada dalam keadaan sujud. Maka perbanyaklah kamu berdoa, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam rukuk kita diperintah mengagungkan, memuji, bertasbih, bertahmid kepada Allah. Di dalam rukuk, dalam sujud kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memperbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia berada di kemah Nabi menjadi seorang pengawal. Lalu baginda Rasulullah keluar daripada kemahnya dan memberitahukan kepada sahabat itu, kembalilah kamu ke kemah masing-masing. Sesungguhnya Allah sudah mengawal dan menjaga, menjamin keselamatan aku, kata baginda Rasulullah. Maka semua pengawal itu kembali ke kemah masing-masing. Malam itu Nabi ketika keluar daripada kemahnya mendapati seorang juga yang masih standby berdiri. Lalu baginda Rasulullah bertanya, kenapa kamu tak balik ke kemah kamu setelah aku suruh kembali? Dan aku bagi tahu kalau Allah sudah menjamin dan juga menjaga keselamatan aku. Kata sahabat itu mengatakan, ya Rasulullah, saya berdiri di sini bukan sebagai pengawal, tapi saya sebagai orang yang ingin berkhidmat membantu kepada engkau. Malam kot ada hajat yang diperlukan oleh Nabi SAW, saya bersedia untuk berkhidmat. Maka Nabi tanya kepada sahabat itu, kamu nak apa daripada aku? Sahabat itu menjawab, saya tak perlu apa-apa setelah saya mendapatkan Islam. Nabi tanya juga, kamu nak apa daripada aku? Pada akhirnya sahabat itu ketika dipaksa berkali-kali, kata sahabat itu mengatakan, biarkan aku berfikir. Maka keesokan harinya setelah jumpa dengan Nabi dan ditanya balik oleh Nabi, apa hajat kamu kepada aku? Nabi ingin menghargai orang yang berkhidmat dengan Nabi SAW. Maka keesokan harinya ketika ditanya, sahabat itu menjawab, ya Rasulullah, saya ingin berdampingan dengan baginda, dengan engkau di syurga nanti. Maka Nabi menyuruh kepada sahabat itu dengan satu amalan yang sedang kita bahaskan. Maka Nabi bersabda, a'inni ala dzalika bikathratis sujud. Bantulah diri kamu atau bantulah aku untuk memberi apa yang kamu minta kepada aku dengan kamu memperbanyak sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah. تحت باب الرجا وقفت بذلي فلما يرتجه منه تجه من أموري يا الله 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 يا الله Al-Quran menyuruh kepada kita untuk bersujud dan menghampirkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala ketika berada dalam keadaan as-sujud. Arti daripada as-sujud itu sendiri, maksud yang tersimpan di dalamnya, ketika kita sujud, hati kita sujud dan juga ingin menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dham. Saya disuruh untuk sujud dengan 7 tulang atau 7 anggota. Yang pertama adalah dahi, yang kedua adalah telapak tangan kanan dan kiri, jadi 3. Yang ketiga adalah lutut kanan dan kiri, jadi 5. Yang berikutnya adalah jari-jari kaki kanan dan kiri menjadi 7. Posisi sujud seseorang bila mana sujud adalah jari-jari atau batin daripada jari-jari itu adalah menghadap kepada al-qiblah. yakni karena kaki bukan berdiri seperti ini sahaja, tetapi ditekan sehingga jari-jari kaki itu menghadap kepada al-qiblah. Bila mana mampu keseluruhan jari-jari sampai kepada jari kelingking adalah afdal.
Tapi kalau tidak, walaupun sudah satu jari, itu sudah memadai untuk mendapatkan sahnya as-sujud bila mana batin daripada jari-jari kaki ini adalah menyentuh kepada tanah. Yang tidak diperbolehkan adalah bila mana posisi kaki seperti ini. Yang menyentuh kepada tanah itu adalah kuku atau zahir daripada jari-jari. Tidak, tapi butunul asabi', batin atau bagian belakang daripada jari-jari kaki. Walaupun hanya sekedar ibu jari sudah memadai, tetapi afdalnya adalah seluruh jari-jari kaki itu adalah ditekan ke bawah sehingga seluruh jari-jari ini menghadap kepada al-qiblah, kanan dan juga kiri, lutut dan juga tangan. Posisi tangan bila mana sujud adalah berada di tanah menghadap kepada al-qiblah, sejajar dengan jatuhnya atau sejajar dengan bahu kita. yakni seperti ini dan juga seperti ini. Posisi tangan menghadap kepada al-qiblah. Kalau ada sesuatu yang jatuh daripada bahu kita, akan jatuh kepada tangan kita. Yakni bukan tangan itu melirik ke kanan ataupun berhadapan seperti ini. Tidak, tetapi menghadap kepada al-qiblah. Hukum hidung menyentuh kepada tanah adalah perkara yang sunnah dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i. Ini posisi sujud. Jari-jari menghadap qiblat dan kaki berdiri seperti ini. Tangan menghadap qiblat, dahi menyentuh kepada tanah, tak boleh ada penghalang kepada dahi. Baik itu imamah, songkok, serban adalah tak boleh menjadi penghalang, kecuali serban itu diletakkan sebagai sejadah, maka adalah diperbolehkan. Dalam sujud tidak boleh sujud di atas sesuatu yang terangkat bersama dengan tubuh badan kita. Posisi yang berikutnya adalah duduk di antara dua sujud ataupun duduk tahiyat awal ataupun duduk tahiyat akhir. Duduk di dalam salat ada dua jenis duduk. Yang pertama adalah jalsatul iftirash, yakni posisi seperti ini. Yakni bahagian belakang kita duduk di atas telapak kaki bahagian kiri. Sementara kaki kanan dan jari-jarinya tetap menghadap kepada al-qiblah seperti ini. Duduk seperti ini disunnahkan pada tahiyat awal, pada duduk di antara dua sujud dan juga duduk istirahat. Dalam 3 kaifiyah atau setiap duduk yang tidak ada salam setelahnya, maka disunnahkan duduk iftirash seperti ini. Apakah iftirash? Duduk di atas telapak kaki kiri sementara kaki kanan berdiri tegak. Adapun duduk yang kedua namanya duduk tawarruk, iaitu duduk pada saat seseorang setelah duduk itu akan salam. Maka posisinya berbeza. Kaki kiri masuk ke dalam. Dan kita duduk terus menyentuh kepada tanah, sementara posisi kaki kanan adalah tetap seperti ini, jari-jari menghadap kepada al-qiblah. Tidak seperti ini, ataupun tidak pun seperti ini. Duduk seperti ini juga tidak termasuk daripada yang disunnahkan di dalam as-salah, yang kalau seseorang duduk seperti ini bukanlah dikatakan salatnya itu terbatal, akan tetapi tidak melakukan sunnah di dalam as-salah. Dalam tahiyat akhir adalah duduk dalam keadaan jari kaki kanan menghadap qiblah, kaki kiri masuk dalam, dan juga bahagian belakang ini duduk menyentuh kepada tanah. Posisi tangan ketika berada dalam keadaan at-tahiyyat adalah baik tahiyat awal ataupun tahiyat akhir, jari-jari kiri berada pada bahagian lutut paha kiri dan jari-jari kanan berada dalam keadaan digenggamkan seperti ini, kecuali 2 jari, jari telunjuk dan juga jari atau ibu jari. Jari telunjuk dan juga ibu jari. Cara yang digalakkan atau disunnahkan dalam mazhab al-Imam Syafi'i adalah bila mana seseorang itu ingin mengangkat ataupun at-tahiyat, katalah tahiyat awal atau tahiyat akhir, posisi telapak tangan kiri berada tepat pada lutut, telapak tangan tepat juga berada pada lutut, 3 jari daripada tangan kanan digenggamkan, kecuali ibu jari dan juga jari telunjuk yang berada dalam posisi seperti ini.
At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Ashhadu an la ilaha illallah. Bila mana sebut illallah, barulah tangan atau jari-jari telunjuk ini diangkat dan jari atau ibu jari berada di dalam dua keadaan. Boleh seperti ini, yakni menyentuh kepada jari telunjuk di bawah, ataupun boleh seperti ini, yakni menyentuh kepada jari yang tengah. Posisi ibu jari boleh menyentuh jari tengah, atau posisi ibu jari boleh menyentuh kepada jari telunjuk. Ini posisi kepada ibu jari. Adapun jari telunjuk berada dalam keadaan diangkat, tidak terlalu diangkat seperti begini, ataupun tidak lurus tetapi menunduk ke bawah sedikit. Asyhadu an la ilaha illallah, atau begini atau begini. Dua kaifiyah ini adalah ada di dalam cara melakukan at-tahiyyat. Perlukah seseorang menggerakkan jari-jarinya ketika berada dalam keadaan tahiyat awal atau tahiyat akhir? Di dalam hadis ada dua riwayat disebutkan kalau baginda Rasulullah tidak menggerakkan, dan dalam riwayat yang lain diberitahukan kalau Rasulullah menggerakkan. Dua riwayat ini zahirnya bertentangan, tetapi pada hakikatnya tidak bertentangan. Maksud daripada tidak menggerakkan dalam riwayat yang pertama adalah tidak menggerakkan berkali-kali. Maksud daripada menggerakkan dalam riwayat yang kedua adalah menggerakkan sekali. Yakni menggerakkan dalam bahasa Arab itu yuharriku. Yuharriku difahami dengan dua makna. Makna yang pertama menggerak-gerakkan. Kalau menggerak-gerakkan, ini yang dipakai oleh sebahagian pandangan yang mereka bila mana tahiyat menggerakkan berkali-kali. Disebabkan memahami hadis itu dengan fahaman menggerak-gerakkan, maknanya lebih daripada sekali. Yang memahami hadis itu menggerakkan sahaja, maknanya sekali sahaja, daripada atas daripada bawah ke atas. Asyhadu an la ilaha illallah, maknanya dia juga pun menggerakkan. Maka dalam hal ini, dalam mazhab Imam Syafi'i yang menjadi pegangan adalah menggerakkan sekali sahaja, juga sesuai dengan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila mana selesai daripada at-tahiyyat fil alamin innaka hamidum majid, disunnahkan seseorang tidak terus salam tapi membagi ruang sedikit. Fil alamin innaka hamidum majid. Bila mana nak mengucap assalam, assalamualaikum warahmatullah. Yani setelah sebutan kum baru menoleh ke kanan, dan setelah sebutan kum baru menoleh ke kiri. Tapi tidak bersamaan dengan sebutan assalamualaikum. Adalah tidak menepati kepada sunnah. Dan juga tidak perlu kita menggerakkan kepala berkali-kali. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Gerakan ini bila mana 3 kali berturut-turut akan menyebabkan batalnya salat seseorang, karena perkara membatalkan salat adalah bergerak 3 kali berturut-turut. Jadi cara salam yang benar, assalamualaikum warahmatullah. Kembali kepada kiblat balik, assalamualaikum warahmatullah. Tidak pun daripada kanan terus menoleh ke kiri. Assalamualaikum warahmatullah. Kembali kepada kiblat, assalamualaikum warahmatullah. Hati-hati daripada dada bergerak ke kanan atau dada bergerak ke kiri, yang boleh menyebabkan, mungkin kalau bergerak sebelum salam itu sempurna akan menyebabkan batalnya salat tersebut. Kalau seseorang menyebutkan assalamualaikum, batal salat seseorang disebabkan berpaling daripada kiblat sebelum dia keluar daripada as-salat. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan solat kita solat yang sempurna dan tergolong orang-orang yang mendirikan as-salah, wallahu taala a'lam.
مولاي صل وسلم دائما